Har, ngaq saq-awr duq tmr ngaer aqcawq mya, ngaq tov ghae heuq nuir ngaer baw laer-a. Nawr maqngeur ni noeqmawf mir-a laq? Tov mar nawr aqcawq bae pyur bif par haw lawr, nawr maqpar ngaer mae. Nawr mircif jeq hawnymr naeq-aer jaq-iq. Maqnir maeqlar taeq puiv naeq-aer jaq-iq. Aer, jawr laer-aq, maeqlar nar tiqjeq maeqlar maqya nya nga. Nawr nae aqjeq naeq-aer jaq-iq. Ngar ya uv naeq-aer jaq-iq. Aer, maeqlar khawf jawr jeq mar ya uv-aer jaq gar nae dovle siq. Pyur, mr hawnymr ka muiq taq lar nga. Saerka ya nuir arjir jaq beu arlawq. Aer, mar ngar tiq ghaq-aer naeq nya. Ngaq da arjir guv arbar yawr janrnya mq nga de, tsawrhaq lof-aer tiqdaef dur mirnae arjir jir tiq mawr-aer maqlar peuq-a. Ngaq da nae janr jeq, nawq da nae janr navmaqtser cav, mirnuiv khof ba caef ghae jir-eu caer jir cuf nuiv khof caef khof laf jir-aq. Ternmr aqjeq mir-a. Nymrshawq guiqlanq sarlar maqlor bawr. Sarlar ma-eu. Mirnan cif aqbawr jawrgar naqgaq tiq ghaq ngae laf ler. Aqsurghaq la? Aqsurghaq maqsiq tsawrmyanr maqnarhaq nya. Maqsiq laer aqjox-aer le tov-aer. Tersar narhaq siqlar miq-a. Aqjox siqnya lavbaw aqyawf ngaq-aer bae dawqcar maqcar naeq-eu. Mirshawq uqduq tanqnymr lafkhoer Jarlif gui dov nya maqngeur lor. Ngeurma baw-aq. Laejae-awq, laejae-awq. Laejae nar aqgeujeq-awq pyeufler nya taef-a. Nar nawnyaf aqgeujeq mrmyawq mr laer dur le. Ngar lawqli yeur laer dur ma. Ngar aqbawr dawq pyeuf nuima mrnya baw-aq. Nawnyaf nyiq ghaq nae-aq, aqyawf mq khoertav te yadav ler nga. Aer, aqbawr dawq pyeuf nar jeq, yawmuiq yawdawr taef maeqmaeq can-a. Aqjeq armyanr ngar maqter mq khoertav myaq keuv lar baw-oq. Aqjeq mirnae ghae nga aernar-iq, aqbawr dawq uqduq tanqnymr lafkhoer dawq maqmaeq ngae, yaqlanr duq yur ngeur mirnae, Miqyaer maqnoeq keuv nya nga. Aqyawf nga aernar-iq, jirbaq dawrdawr lawqli yeuq ngae, lawqli jir yadeuq lawqli pov gharguv mirnae, guiqlanq sarsar canlar. Teumirnae, aqyawf baqdanae Miqyaer noeqkeuv tsawrhaq ghawqmya jawrlar. Aqbawr dawq pyeuf garkawv yagaq nar, khoerngae ba aqbawr dawq-eu ardzaeq garkawv noeqmawr larni, ghawqshaq yawr gaqlar paq ghae-a. Aqjox-aer laf bawr-euq tiqpov aernaeq laf ya mae laf. Siqnya mawf mir-a laf le-awq. Aqyawf garkawv-aq. Mirtsaq khoertav muiq-eu aqyaer tiqdeuq, aqyamq keuvlar ngae nyoe-ir haw. Yamawr aqyaer luf-aer aqpar par kulof-aer pyeuf-ir haw. Shiqnymr jir shawr-a. Heulof-aer durni aqdui tsawrhaqzaq, aqdui-euq arnan keuvlar mae. Yamawr aqyaer luf-aer maqpyeuf-ir miqsaq daefluf-eu aqdui yashaq deuq, nanqma dovkhaer gaqkhaer baw-eu lof-aer, bifluf-eu lawrgawr maqciq le khawfni, miq khoertav aqdui daqzanq daef pyeuf-eu, aqdui-euq nuisar jawrduq mae. Maqghof ler nyaer nawr sharnoeq, yadzaeq ni ghae-eu nuigaq deuq, mirtsaq khoertav anrbae bi jav yawq. Aqjeq mawr lar-e gor. Ngar jar nav mawr taq laf lar le. Arnav nan-aq. Oe nan. Ngeur mae gor ngeur. Yamae. Yamae gor yamae. Nymrjanr nga bae siq nga aqli janr ma na. Maqawq lar nga siq-eu ma. Maqawq lar nga siq-eu oe ma nar yaqkhav naeq jeq-a. Ngar taq gar taq-aer taq-aer nae nar. Dawqda kawr ma cawq yawkawr ghaq-eu ma nar nya. Naeq darkawq. Naeq ngar maqdiq gar ngeur mae nar. Darkawq. Darkawq jir ni-eu maqpov mawr nya nga. Naeq. Yawr bi diq gar-eu nar-eq. Aqbi diq ngeur-eq nawr-eq nawr taqngeur-aer nar. Ngar yawf nawr lar taq jawr-a. Ya le lar lar ni. Aqyawf nuima dargeuf nymr saq-eu oe-awr jawr-eu maqawq-a. Kawr mar lar ni-awq. Kawr mar lar ni-awq. Tiq mae nawr. Yawr banq mr nya. Kar ya ghaq. Par ghae nya nga, par ghae nya nga ya ghaq. Yaqjanr ma laer noeq nar maqya ya keuvni janr nuima tsof mirnae. Par ghae nya nga. Awr, arjeq arjeq. Aqma nawr tov-aer mirnae arjeq laer kur nga. Turjeq laer yawmuiq ya jaq paw jeq le nya nar ngaq gar nga. Nae arjeq uvlar naeq mr-awq. Uvlar nae jawr-eu law mae, gar irsiq nga yaq laer tov ghae lawq-eu. Aqma aqda bae mirni nya nae mq-awr nawr, maqcawr yawnav-eu yawnav-aer turtur-eu tanqnymr guiqlanq sharler-eu le nya mae. Awq, maqgar daef maqgar, Miqyaer baw guiqlanq shar-eu laejae nya nar. Aqjeq nymr dzaq laer laeqhmq taq le mr-awq. Yawqnan nan aqpav nyoer taev dzaq mirnae tiqnan nav taqjir yawmuiq ya taqjir yawmuiq dzaq mawf-eu mir-a. Yaerpaeq yawqnan nar mrnya mr-anr pyur pov nya gaq lawr. Tiqbyan nav beu nyoer dzaq lawr, oe nar-ae. Tiqnan-or tiqnan dzaq lof nga lof. Tiq, tiq. Aqdui yawdaef nga, aqdui daq dov nga, aqdui daq. Her nawr deuq, nawr deuq, her aqjeq, aqjeq deuq-aer ngar pir ma-e. Her, aqdui daq nawq nga. Aqsanq, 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 uqduq tanq-ir ma. Darlar ma, darlar ma, eu ma, eu ma. Jawr, ir ma. Aqli-or, nawnyaf gar jawr-eu nar. Aqnae kur jawr le. Nawnyaf nyiq ghaq zifgar dae jawr-eu ma laq laer. Ngaq tsawrmyanr jawr kur-eu nae. Ngaq tsawrmyanr arjeq laer kur-eu. Ngaq tsawrmyanr arsar laer kur le. Nawnyaf gar jawrlar mawf mya laq, aqda guiqdawq nae. Jawrlar mawf mya. Nawnyaf gar canr jawrlar mawf nar, sanqbof zir ya laejae. Aernaeq-euq shirgar nyir ya caw tae-a. Cawv nyir maqya dzaeq-a de. Aernaeq arjeq jir maqya dzaeq-a laer gar jawr-awq. Aqcawq ghawqmya nae yajawr mirnae, aqcawq nae yircawq aqcawq nya. Cawq maqcawq nya nar zirni maqjawr nya gaq ma laq. Nawnyaf gar jawrlar laer-euq aqdir mar noeqcaev nar, irkanr of-ir nae-euq aqma-anr khawf muiq, aqda-anr khawf muiq aernaeq-ir de. Aernaeq-ir nae-euq aernar aqgeu nae nan jawrlar le laer, aqda guiqdawq-anr bi ngaeqcawq lar lawq gaq ma laq. Jawrlar nar, uqyar buibanq dov ghae, Saq-awr dov ghae maqtser yur jir ni dawqtawvluf yur naeq lar lawq gaq ma laq. Aqjeq aqbawr dawq nae jawr-ir ma. Ngaq jir jawr mawf mya, ngaq ma ngaq da-aer aer nga siq. Nawr ghae nawqma nawqda bi jawr-ir mae laq? Jawr-ir mae. Ngaq jir jawr-ir mawf duidui nya. Ngaq ma ngaq da maqya ya-awr kae yasar nya. Nar-aq, aqma aqli kur nar aqjox mq teu-ir. Haer tiqkawv lawr jawr-awr teu par mawf-a siq laq. Aqma or mq teu nar aqli dawq ngaeq ngaeq caw mawf nga. Aer mar tov mar kur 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 kur. Aqma-or. Aqjeq aqjeq mawf-a lar sanqpaq-awq. Lawr maqngeur lawr ma. Aqli kur nar aqjeq aqli-eu laer maqngeur kawv ni, or laer aer-awq lawr. Aer nawr tov lar jeq saef mae jeq aer laer kur mar aer ter tae-awq. Hae, aqli aqcawq aqda khofdawq nymr jawr-ir jir mae, aqli jir jawr-ir mawf nya. Maqngeur ma, aqli aqcawq aqda khofdawq nymr jawr-ir jir mae. Marmaf yawshaq-awq siqnya lof taef nga le-eu, ngaq dawq ni sanqbof sawrnymr dov-ir nae yar-anr luf mae-eu gar nawr jir ni kanrjawr nae taef-aer jawr le le-eu de. Aqli aqcawq luf aqda khofdawq nymr jawr-ir jir mae ma, aqli mq bi jawr nar, aqli sanqbof mq par sawr ma, sanqbof mq par pi ma. Aqma maf yawshaq nga laer ngaq li bae sanqbof-eu nya tiq ghaq bi byeuf mawf taef-aer khawf ni nymr gar taq jawr-ir siq le le-eu de. Aqli aqda khofdawq nymr bi jawr nar, aqli sanqbof laejae duidui ma nga, aqda aernaeq de. Nawq-eu lof-aer jawr yawqha nuima taef-aer ghaq geuf-eu teu aqcawq nae nawr jawr nya le aqli-eu. Pyeuf nya paq ngar aqli-eu.